ala hadza wa ayyadahu ma'ahu min hadza. Nah, sampai pabila urang hadisnya, faqala lahu idza zunnar alladhi fi wasati ala wasati, madza kunta tasna'? Andai kata diandak tali tandanya musyrik nang ada di panggungnya si Majusi, dialih Tuhan kepada panggung ikam, apa yang mau engkau perbuat? Artinya syukuri atas nikmat iman dan Islam. Ikam itu bukan urang kafir. Fa idza ma min insanin qad usiba bi bala'in illa walau ta'ammala haqqa ta'ammul fi su'i adabihi zahiran wa batinan fi khilqi kama yara annahu yastahiqqu aktsara ma usiba ilaihi ajilan wa ajilan. Ringkasnya, tiap-tiap apa-apa ujian yang datang kepada manusia, jikalau ia memikirkan sebenar-benar pikiran, masalah kurang baik adabnya lawan hadrat Tuhannya, niscaya adalah ia merasa bahwa ia patut diberi lebih besar daripada itu lagi. Tapi kan wa ya'fu an katsir. Wa ya'fu an, wa ya'fu an. Nah. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu, untung wa ya'fu an katsir. Padahal yastahiq aktsara mimma usiba bihi. Kenapa sababnya? Su'i adabihi fi haqqi maula. Su'i adabihi fi haqqi maula. Baik zahiran, baik batinan. Nah, syukurnya kurang. Nah, apa-apanya kurang. Nah, jadi nang diunjuk seorang, yang diunjuk Tuhan lawan kita itu nang halus saja. Padahal ada lagi nang lebih dari itu, wa ya'fu an katsir. Wa man istahaqqa alaika an yadribaka mi'ata sautin faqtasara ala asyara fahuwa mustahiqqun lisyukri. Jikalau orang berhak memukul 100, lalu dibarinya 10 haja, itu masih berhak kita berterima kasih lawan orang itu. Wa ya'fu an katsir, kalau ditulis ayatnya itu, ya kan? Hah? Fabima kasabat aydikum wa ya'fu, wa ya'fu an katsir. Apalagi wa man istahaqqa alaika an yaqta'a yadaika fataraka ihdahuma, fahuwa mustahiqqun lisyukri. Wa lidzalika marra ba'du syuyukh fi syari'in fasubba ala ra'sihi tashtun min ramadin fasajada lillahi ta'ala sajdata syukur. Seorang guru berjalan di setrap. Lalu ada orang yang punya rumah di higa setrap itu meluruk akan satu wadah daripada habu nang baapi takana kapala tuan guru. Maka tuan guru langsung sujud kepada Allah Ta'ala, sujud syukur. Nah, faqila lahu ma hadhihi sajdah? Apa itu sujud syukur? Faqala kuntu antazir an tusabba alayya nar, kalau itu ar-ramad ni'mah. Baik dia daripada bara api. Ini habunya aja. Wa qila li ba'dihim ala takhruju ila al-istisqa? Wa qad ihtabasatil amtar, faqala antum tastabti'unal matar wa ana astabti'ul hajar. Ada orang di zaman itu hujan lawas kada turun, maka urang turunan sembahyang minta hujan, kecuali ada saikung kada umpat sembahyang minta hujan. Ditakun urang, "Kanapa ikam jadi kada umpat sembahyang minta hujan?" Ujar inya pun, "Aku takutan muslihat hujannya hujan batu." Fa in qulta kaifa afrah wa ara jama'atan mimman zadat ma'siyatuhum ala ma'siyati wa lam yusabu bima usibtu bihi hatta kuffar. Jikalau engkau berkata, bagaimana aku ini bergembira hati dan aku melihat jamaah daripada orang yang banyak kesalahan atas kesalahanku dan tidak diberi mereka itu seperti apa yang diberi kepada aku, sehingga kafir, fa'lam anna kafira qad qudiya lahu ma huwa aktsaru, wa innama umhiya hatta yastaghfira min itsmi wa yatula alaihi. Mun batakun ulun ini tamasuk urang nang sumbahyang, kanapa jadi nang kaini cara hidup? Urang nang kafir nitu pang kanapa nyaman haja hidupnya? Lalu jawabnya, urang kafir itu dibari umur supaya batambah kakafirannya itu tadi, dan supaya dosanya itu batambah lagi. itu pol siksaannya. Nah, itu ada ikam ini urang penyembahyang, lalu hidup nang kaya ini sakitnya. Nah, itu untuk membersihkan dan menaikakan makam ikam, menguntungkan ikam, pahala banyak ikam. Nah, itu. Kalau ada terpikir artinya di hati kaya itu tah. Hah? Nah, itu. Urang kafir itu kenapa jadi sehat aja, kenapa nang penyembahyang ini pina panggaringan? Nah, minta jangan banyak. Iya kah? Itu kali. Wa yatulu alaihim qawlu kama qala ta'ala innama numli lahum liyazdadu itsma. Wa ammal ma'asi fa min aina ta'lamu annahu alam man huwa a'sa minhu. Wa rubba khatirin bi su'i adabin fi haqqi wa sifati azim wa a'zam min syarril khamri waz zina wa sa'iril ma'asi wal jawarih. Dosa itu ada di luar, ada di dalam. Maka banyak dosa nang di dalam itu nang ganal jua kita kada tahu. Iya kan? Kita kada tahu, kita tahu. Yang lalu kita disuruh meminta lawan Tuhan ma a'lam wa ma la a'lam atau wa ma lam a'lam. Walidzalika qala ta'ala fi mithlihi wa tahsabuhu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim. Kadang-kadang yang di dalam hati itu dikira kita enteng, padahal itu adalah, nah, itu. Jadi Allah Ta'ala menurunkan kifarat-kifaratnya itu tadi, ya kan? Nah, itu. Wa min aina ta'lam anna ghairaka a'sa minka thumma la'allahu qad ukhirat 'uqubatuhu ilal akhirah wa ujjilat 'uqubatuka fid dunya. Lalu misalnya ada jua, ya kah, nang sesama Islam jua, ya kah, lah, ya kalo, dan pinanya mangarjakan tabanyak pada sorong kesalahan, tapi pina sehat aja. Nah, adapun sorong ini ada kesalahan jua, tapi kada seberapa, kenapa jadi panggaringan? Nah, itu artinya kita itu kesalahan kita dibalas di sini jua segera. Di sana kelak ada urang nang ini tadi, kena di sana balasannya. Nah, jadi supaya hati kita itu tetap aja syukur lawan Allah Ta'ala, baik membanding kepada orang kafir maupun membanding kepada sesama Islam, ya kah? Nah, jadi artinya syahidnya di sini, walaupun bala jua ngarannya, isinya itu adalah nikmat. Nang sugihannya kita bersyukur jua menurut kisah-kisah tadi nang urang dihamburi napa tadi? Dabu, ya kah, sujud syukur. Nang urang tadi diikat sama-sama di penjara itu tadi, ya kalo, nah, ya kah, sama di penjaranya, tapi ini beriman, ini kah kafir majusi, kan balain di situ. Jadi, ya, sebisa-bisalah artinya kita itu mengingat-ingatakan di mana nikmat. Di dalam bala, ingatakan nikmat. Di mana nikmatnya? Di dalam bala. Nikmat nang diingatakan di mana? Supaya mengobati nih, supaya kita dapat syukur. Nah, itu. Apalagi, ya. Wa ujil. Falima la tashkurullaha ta'ala ala dzalik. Wa hadza huwa al-wajhu tsalits fi syukur, wa huwa annahu ma min uqubatin illa wa kana yutasawwaru an tu'akhkhara ila al-akhirah. Artinya, mungkin aja anu siksa itu kena di akhirat, tapi diunjuk Tuhan di sini, jadi di sana kada lah, kada lagi. Gitu. Di sana kada lagi. Wa masaibud dunya yutasalla anha bi asbabin ukhar. Lamunnya diunjuk Tuhan balasan tadi di sini jua, ya kan? Balasan di sini jua kan masih kawa lagi yutasalla anha, kawa lagi dihibur-hibur lagi. Misalnya aja kita dapat padas. Diumpamakan musibah itu menjadi padas. Padas nang di dunia ini masih kawa digulai. Banyak digulai kan hilang, atau dibawa guring ada hilang. Lamunnya sudah mati dapat musibah, anu dapat anu balasan di dalam kubur, dapat balasan di padang mahsyar, dapat kekal abadi, kada kawa diapa-apai lagi, kada kawa diobati lagi itu. Jadi artinya lamun datang musibah di sini jua, untung Tuhan itu menunjuk badahulu di sana, kada lagi. Itu supaya jalan hati kita tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap syukur kepada Allah. Apalagi wa tuhawwinul musibata. Siapa asbab tadi? Fayakhiffa waq'uha, maka justru rasa enteng dia jadinya. Ya kah? Kajatuhan itu rasa enteng. Artinya tahan aja atau gembira aja. Nah, wa musibatul akhirati tadumu. Nah, ya kan? Kalau di sini kada dibalas, dikenakan aja, ya, fakal masakali. Nah, ini yang supaya tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. sabila ila takhfifiha bit tasalli, id asbabut tasalli maqtu'atun bi kulliyatil akhirah 'anil mu'adzabin. Iya kan? Mudah aja maknanya. Wa man 'udzibat 'uqubatan fid dunya fala yu'aqabu tsaniyan. Maka siapapun yang disiksa di dunia jua, maka di akhirat diperrayakan. Itu. Idz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal 'abda idza adznaba," idza adznaba, bahwasanya hamba idza adznaba, apabila berbuat salah, dan fa asabathu syiddatun aw bala'un fid dunya, lalu mendapat kesusahan. Fallahu akramu min an yu'adzibahu tsaniyan, maka Allah Ta'ala Maha Suci mensiksa pulang kena di akhirat. Nah, jadi artinya itu tadi supaya tetap aja kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-rabi', anna hadzihil musibata wal baliyata kanat maktubatan alaihi indal kitab. Dan yang keempat, sababnya supaya kita syukur, yaitu bahwasanya apapun yang datang yang kita musibah dan bala itu, itu sudah tulisannya di Lauhul Mahfuz. Sudah nang kaya itu janjinya, sudah janji. Hah? Janjinya sudah kaya itu. Nah, anu, wa kana la budda min wusuliha ilaihi, pasti terjadi waqad wasalat, dan sudah sampai masanya. Wa waqa'al faraghu, mana sampai tuntung ada. Mana sampai tuntung ada. Nah, tuntung ngarannya sudah. Tuntung, pintangan tuntungnya tah nang disyukuri, jar sidin. Pintangan tuntungnya, kaya umpamanya orang babacaan kitab tah, tabaca saayat tuntung, nah, saayat pulang yang lain, saayat pulang yang lain, saayat pulang yang lain, gitu. Nya piunnya kitab tadi pang. Tapi batuntung, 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 bakurang adanya. Bakurang kalo, misalnya 10 dapat musibah sudah tertulis, lalu sebuting nyata sudah, berarti berapa lagi? Sembilan lagi bakurang kada? Nah, pintangan bakurang daripada tulisannya kan, di situ nang syukurnya disuruh. Nah, pintangan bakurangnya, makanya balum datang aja. Tetap ai 10 aja, umpama 10, ya kan? Kalismaan misalnya, nah, sebuting lah. Ya Allah, sebuting lah. Takbiraan dua. Nah, kalau sendirinya tiga. Ya Allah, kada kepingin makan, empat. Duit kucing lima, bakurang, bakurang. Kita nang tatulis di itu misalnya 100, bakurang, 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 bakurang aja nya. Sebuting jalan pulang nang supaya tetap aja hati itu apa? Syukur aja. Tetap aja syukur aja. Fastaraha min ba'diha aw min jami'iha fa hadhihi nikmatun. Ngarannya itu, ya kalo? Sebuting atau habis lalu, ya kan? Nikmat. Ngarannya itu, itu tuntung sudah. Al-khamis anna thawabaha aktsaru minha. Nah, nang kalima supaya kita syukur di dunia sini, bahwasanya kita kada ibadat siang malam, ya kan? Pahalanya banyak kalo. Lawan Tuhan mendatangkan musibah, ya kan? Lalu kita sabar, lah, pahalanya sabar lebih ganal daripada ibadat siang malam tadi. Nah, bukan nang kaya wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Nah, kajahatan-kajahatan kita itu ditutupi lawan kabaikan. Tatutup banar aja kaya ini. Ini nah kajahatan, ini napa? Kabaikan, tasapu, ya kalo? Tasapu jua kalo? Lawan musibah datang, manyapunya ni habis sama sekali. Nah, itu. Mana capat, mana habis lalu, kadada bakas lagi. Lamun kita mahapus lawan ibadat aja, masih ada lagi bakasnya. Atawa musibah nang datang, ya kan? Ka kita lawan ibadah nang kita karjaakan untuk napa tadi kaduanya? Mambarsihkan, ya lah. Diumpamakan nang kadua ujar urang saleh jua nih. Musibah apa? Ibadah nang kita karjaakan ini inggan manyapu kesalahan kita aja, manyapu sudah. Ya kan? Ya kan? Nah, manyapu itu aja. Bah manyapu kesalahan. Kaset nang sudah disapu ini kan bisa diisi pulang. Nah, kalau musibah datang, nafsu. nafsu itu hancur lalu. Jadi kasih itu kadada lagi, jadi kada kawa lagi apa-apa. Kada kawa lagi apa? Kada kawa maksiat lagi, kada kawa maksiat lagi. Inya nang maksiat ini nafsu kan. Datang musibah, nafsunya mati. Selamat kan inya. Nah, jadi Tuhan mendatangkan musibah itu bagus banar. Nah, itu teh. Ini termasuk nang kalima. Itu teh, ya kah? Nang kalima. Supaya kita tetap syukur itu tadi. Fa inna masaibad dunya turuqun ilal akhirah. Karena bahwasanya musibah dunia ini adalah lurung jalur masuk surga. Ini itu aja maknanya sudah. Lurung masuk surga. Iya kan? Ada kali huffatil jannah bil makarihi. Huffatil jannah bil, nah itu. Min wajhain, ahaduhuma al-wajhu alladhi yakunu bihid dawa'ul karih nikmatan fi haqqil marid. Memang apabila kita masih ada sakit, itu obat itu merasa pahit kita karena liur nang pahit. Apalagi obatnya memang apa? Pahit jua. Malah kebanyakannya obat itu pahit. Hah? Panawar santai, orang bahari kita sini obat kampung, panawar santai pahit kada? Jabam, pahit kalo, pucuk kastela, ngambil sambiloto, itu pahit jua, itu banyak kok. Ini panawar santai apa kalau iya. Tapi itu jadi nikmat. Ya kalau jadi nikmat tuh akibatnya menjadi sigar itu tadi, sigar. Wa yakunu min asbabillahi nikmatan fi haqqis sabir. Ya kalau fa innahu law ghulliya wal la'iba kana yamna'u dzalika anil ilmi wal adab. Ya kalau orang tuha itu menangati akan anaknya itu bermain-main, karena itu adalah menjadi nikmat bagi anak itu. Karena lamun kada ditangati, asiknya itu ya, sekolah kada lagi. Makanya yakhsaru jami'a umrihi hakadzal farman. Yakhsarun, maka adalah iya si sabit tadi yakhsaru, kita rugi inya jami'a umrihi. Wa kadzalikal malu wal ahlu wal aqarib wal ahma, hatta al ainu allati a'dil asya. Qad takunu sababan li halakil insani bi ahwal, fi ba'dil ahwal, ya kan? Ya lah. Fi ba'dil ahwal. Balil aqlu alladhi huwa a'dil umur qad yakunu sababan li halaki. Wal mauhidah kadam yatamannawna law kanu majanin aw sibyanan wa lam yatasarrafu fi uqulihim fi dinillahi ta'ala. Wa ma min syai'in min hadhil asbab yujadu minal abdi illa yatasawwaru annahu hiya khairatun dunya wa alaihi an yuhsina dhanna billahi wa qudratihi wa khairatihi. Wa yashkura alaihi. Pokoknya apapun, artinya ujian Allah itu kita baik sangka aja lawan Tuhan. Baik sangka aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, gitu kan. Lah ada ujian, baik aja sangka lawan Tuhan. Nah, ya kan? Ada kalau kisah bahari kan, kisah kejadian bahari kita kada menemui, tentunya kisahnya ada dalam Quran pun mengisahkan sahabat. Hah? Waktu sahabat tu dapat musibah macam-macam sama sekali. Menyeraput musibah lawan sahabat. Jadi ujar urang kafir, urang kafir maulu-ulu, "Madza anzala rabbukum?" Nang bunyi Tuhan nyawa Allah kah? Kasih sayang, menyamanakan lawan nyawa nang baiman, berislam ini. Mana, napa hasilnya? Nah, ini, ini. Madza anzala rabbukum, ini kata-kata maulu-ulu. Pinanya pina betakun pang, tapi maulu-ulu, istifham istihza. Sahabat Nabi dapat bala macam-macam, lalu diulu-ulu oleh orang kafir, ha, macamnya, macamnya masuk Islam. Nah, kada dijanji Tuhan dan macam-macam itu, lalu menyamanakan macam-macam, apa hasilnya? Qalu, jawabnya sahabat, khairan. Artinya, yang dikurniakan Tuhan bagi aku ini adalah paling bagus. Qalu khairan, artinya anzala khairan. Maf'ul fi'lun mahdzuf. Tuhan menurunkan nang, nah, maka itu ta. Qalu khairan. Nah, iya, ujar orang-orang nang sare-sare ta, namanya khair, masyi syar. Khair, masyi syar. Artinya nang datang ini bagus saja, tidak ada sama sekali bercampur jahat. Keluar masuk surga. Nah, itu tadi. Apa itu lagi? Ini supaya kita tetap syukurnya, tetap tadi kan selama masih ada umur disuruh tetap bersyukur. Jalan masuk bersyukur macam-macam dari ini, ini, ya kan? Nah, itu. Walhasil ringkas kata, minta aja ayyuh sunnah dan nabillah di sini. Kita tu lawan Allah mesti baik sangka. Apa aja musibah yang datang dari Allah, kada? Kan Allah, kada? Nah, kita husnudzon aja. Artinya khairan aja. Khairan aja, baik aja. Supaya hati kita tetap syukur. Mudah-mudahan ya. Ini berkat artinya guru-guru kita, berkat orang-orang saleh, ya kan? Mudah-mudahan dibari Allah Ta'ala kita dan jiran-jiran kita semuanya dan seluruh orang muslimin diberi Allah husnudzon billah wa husnudzon bi ibadillah, akhirnya husnul khatimah. Karena orang yang husnudzon baik lawan Allah maupun lawan makhluk itu nang cagar husnul khatimah. Urang nang husnudzon lawan Allah, misalnya aja urang itu bungul sekolah, tapi husnudzon ini lawan Tuhan, husnudzon lawan gurunya, bagus kena akibatnya urang itu. Ya, hanya mau aja Tuhan maalimakan, guru mau aja lagi menuduhakan. Baik aja sasangkanya nang baik tu ada, Tuhan mau aja maalimakan, guru mau aja manuduhakan. Akibatnya alim tu. Itu misal urang menuntut ilmu nang kaya itu, urang garing itu jua. Ya kan? Baik sangka mau aja Tuhan membaikakan. Mau aja, lamun kawa tak kawa aja sudah, yakin aja kawa. Cuma mau aja ini, mau kan kawa tu kawa. Mau aja Tuhan membaikakan daripada penyakit ini, ya kan? Nah, napa pulang? Dan mau aja misalnya napa, anu, dokter mengobati, istilahnya apa? Ya, misalnya dokter. Nah, itu. Nah, baik itu banyak. Dalilnya dalam Quran, "Wa dzalikum dzannukumul ladzi dzanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal," mafhum mukhalafahnya. Gara-gara sangka jahat kepada Allah atau kepada makhluk materi, akhirnya fa asbahtum minal khasirin. Artinya dibalik, amun baik sangka lawan Allah, lawan kita ni bukan khasirin lagi, termasuk orang nang untung. Ya, kita minta kepada Allah, meminta dengan berkat syafaat daripada orang-orang saleh-saleh, terutama guru-guru kita, ya kalau, dan walaupun orang saleh yang lain yang bukan jadi guru kita, kita minta juga kepada Allah berkat syafaat, syafaat mereka itu pangkat, pangkat mereka itu di sisi Allah, kan ada pangkat orang itu di sisi Allah. Nah, mudah-mudahan kita diberi Tuhan husnudzon billah, husnudzon bi ibadillah. Dan akhirnya husnul khatimah indal maut. Ujar Imam Syafi'i, "Man arada an yuhtama lahu bi husnil khatimah, fal yuhsin dhannahu." Atau kama qala. Syafi'i itu ada. Husnudzon. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, "Wa li husni dhanni lazim, huwa khilli wa halifi." Nyawa tahukah? Nyawa tahukah kunci unda? Anak kunci unda, pakaian unda, nyawa tahukah nang unda pakai siang malam kada bapisah muskali adalah husnudzon. Jar Abdullah Al-Haddad, "Wa li husni dhanni lazim, wa huwa khilli wa halifi, wa anisi wa jalisi tula laili wa nahari." Jadi sidin membukaakan lawan masyarakat seluruh seumur dunia bahwa sidin dapat macam-macam, macam-macam fitur dan sebagainya itu karena satu kunci husnudzon. Khaslatan atau khislatan laisa fawqahuma syai'un minal khair. Husnudzon billah, husnudzon bi ibadillah. Paling top, top sudah. Amal andaknya di batin dalam hati itu. Di batin andaknya, di batin. Ya, kalau urang sekolah, kalau insya Allah mau aja Tuhan maalimakan minta, mau aja guru nuduhakan minta. Ya, kalau urang garing tadi mau aja Tuhan, mau aja mun puasa, puasa aja. Mun kuasa kada mau juga. Mau aja pulang, artinya kata iradatnya, artinya mau aja Tuhan membaikakan. Mau aja dokter manolongiakan zahirnya, ya, ya kah? Nah, itu. Misalnya dua nikah, ya kan, misal kada baduit pang, mau aja Tuhan napa membari. Mun kuasa, kuasa aja, kan mau aja. Nah, ada aja kalau makhluk nang maras kasihan. Nah, kenyataannya nih, kan jari aja kalau makhluknya. Nang kaya itu ta. Husnudzan, lalu timbul kabaikan. Di antara kabaikan yang timbul dari husnudzan yaitu syukur. Syukur timbul syukurnya. Jadi tiap-tiap urang syukur, lalu banyak aja nang bagus-bagus, di antaranya baik sangka. Ini kan mahajatakan kita tuh ingat, ya Allah, nang kaya ini nah mahajatakan ingat, ingat, gitu. Habis bakabaikan malam, apa lagi? Sudah dah. Wa yuqaddira fil khairati wa yashkurahu ta'ala fa inna hikmatallah wasi'atun. Maka bahwasanya Tuhan itu bisi hikmah, artinya rahasia nang bagus, rahasia nang bagus. Itu adalah kada kawa dihitung, luas banar. Luas. Iya jar kata-kata urang nang saleh-saleh itu hikmah aja aja. Napa artinya hikmah aja? Maksudnya syukur aja. Hikmah aja. Artinya tetap aja syukur aja. Fa inna hikmatallah wasi'atun wa huwa masalihul ibad a'lamu ibad. Dan Allah Ta'ala tahu banar lawan kamaslahatan hambanya. Ya kalo? Nah, jadi ya kabasa kitanya di sini nih, lamun di dalam hikam peminta. Bukan Allah tahu lawan kamaslahatan kita. Lah, kita sudah diberi anugerah percaya lawan sidin dan diberi anugerah masuk ke agama sidin, percaya lawan sidin, ya kalo, masuk ke agama sidin, anugerah kalo kita, ya kalo, setiap orang yang percaya lawan Tuhan, maka orang itu dikasihi oleh Tuhan. Wa kana bil mu'minina rahima. Susunannya, nah, apabila sudah Tuhan itu kasih lawan urang itu tadi, mustahil Tuhan itu menyakiti. Apabila sudah mustahil menyakiti, lalu datang musibah, itu bukan menyakiti musibah itu. Ya kan? Nah, di sini didik memang supaya kita itu baik sangka. Mustahil urang nang kasih itu menyakiti itu tadi. Ya kan? Nah, jadi situ. Lalu timbul hikmah. Kenapa kaya ini? Lalu hikmah. Ya kalo lah? Untuk meninggiakan lagi makom. Ya kalo? Nah, urang ini bersih aja, bersih aja, didatangakan pulang musibah, betinggi makomnya. Meninggiakan ini dengan seperti memberasihiakan, dua, ya kah? Malamahakan nafsu ammarahnya, tiga, memberi pahala saling banyakan, lima, memberi nang enteng aja, nang ganal kada diunjuk musibahnya. Nang minta banyak ya macam-macamnya. Berapa macam situ tadi hasilnya? Timbul daripada kita itu baik sangka lawan Tuhan. Bukannya baik sangka lawan Tuhan, maka jalannya nak baik sangka lawan Tuhan. Nah, jalannya yakin-yakin bahwasanya nang tahu di kemaslahatan kita hanya Allah. Bukan kita ini ingin dapat kemaslahatan. Ya kalo? Nang tahu di bujur-bujur kemaslahatan kita, pasti nang tahu Allah. Lalu sidin mendatangkan musibah, berarti musibah itu nang paling bagus. Habis saya sudah. Untuk kemaslahatan bagi kita. Ini sebenarnya penerimaan, penerimaan akal hati masing-masing. Allah Maha Alam bi masalihil ibad. Wa gada yasykuruhul ibadu alal balaya idza ra'au fadlallah alal bariyah. Kena, wa gadan kena, inya tu nang luar, artinya biasa bersyukur lawan Tuhan, ya kah? Padahal bala menyeraput, tapi luar biasa bersyukur karena inya memandang anu di samping bala atau di sebelah bala itu uma, atau di dalam bala itu uma. Nah, itu. Banyak banar nang bagus, nang bagus-bagus jadinya. Bahari jar ada kisah jua ini, aku kada menemui jua pang, lagi alus pang, aku lagi alus. Ada urang kafir di Martapura nih, lalu perang, dahulu tu perang. Ya jar inya hafal Yasin, urang kafir tu hafal Yasin. Gara-gara bala turun hafal Yasin. Hah? Arwah ayah ada jua bekisah lawan aku pulang, ada jua urang kafir jua. Gara-gara perang nitu sampai bisa membagi-bagi sifat 20 itu bisa membagi, ya kan, nang anu salbiyah, ma'nawiyah, apa, nafsiyah, bisa sampai artinya belajar. Sifat 20 itu belajar. Gara-gara perang. Ada nang hafal Yasin, ada nang belajar sifat 20. Jadinya, artinya hasil daripada itu tadi. Nah, tentu aja, kalau ngucap syahadat dulu tuh ini hanya baca Yasin, ya ada. Hanya, ya kalau, apa? Jadi, Rabbana atina fid dunya hasanah tu kada tentu nikmat aja. Bisa aja zahirnya apa? Zahirnya pinanya pina bala zahirnya, padahal isinya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kama yadhkurus sabiyyu ba'dal aqli wal bulugh ustadzahu wa abahu 'ala darbi wa ta'dibi. Yudriku samarata mastafadahu minat ta'dib. Wal bala'u minallahi ta'ala ta'diban wa inayatuhu bi ibadihi atammu wa awfar min inayatil aba bil aulad. Kalau misalnya aja apa tadi, anak lawan apa, abah lawan anaknya, misalnya kan bisa kalau ya, bisa mendidik anak itu dengan celeng, bisa kalau dicelengi, ya kalau lah. Nah, itu. Tapi akhirnya apa? Anak itu menjadi orang baik. Pendidikan. Allah Ta'ala kan memelihara hambanya lebih daripada abah memelihara anaknya. Artinya hasil daripada bala itu tadi luar biasa kebaikannya. Tapi godang kena inya tahu, iya ujar urang bahari, mun unda mati kena hanya nyawa tahu jar. Nah, lalu ujarnya bujur jar arwah bapa. Samalam lagi baluman paham, padahakan abah ni itu, abah ini, abah ini, macam-macam. Ya Allah, nang misalnya batukan ditangati abah makan es. Sakalinya sudah tuha tahu bapa, sakalinya bujur sidin, ya tidak aku manggah banar. Wa gadan sidin atau ba'dal aqli kena, ya kalau bulughi. Wal bala'u minallah ta'dibun. Nah, itu. Wa inayatu bi ibadihi atammu wa awfaru min inayatil abi bil aulad. Faqad ruwiya anna rajulan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awsini," qala, "La tattahimillaha fi syai'in qadahu alaika." Nah. Wa ma wara sallallahu alaihi wasallam, la tattahim, maksudnya janganlah ikam jahat sangka lawan Allah pada apa nang dikodoakannya. Fadhahika fasu'ila, lalu inya tatawa. Wa akhar salah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang ka langit tatawa. Rasulullah memandang ka langit tatawa. Lalu ditakuni sahabat, faqala, "Ajibtu li qada'illahi ta'ala lil mu'min." Aku jadi tatawa ini heran. Allah menurunkan takdirnya, qadanya kepada orang yang sudah beriman kepada inya. In qada lahu bisarra radiya. Lamun Tuhan mengqadaakan bagi inya dengan nang cucuk lawan dirinya, inya senang, nyata aja pang lah. Mun cucuk nah senang. Wa kana khairan lahu, maka menjadi kebaikan. Kalau inya syukur kada, reda kada, redanya itu nang menjadi kebaikan. Datang nang nyaman reda, itu jadi kebaikan. Wa in qada lahu bid-dharra, datang nang sebaliknya, nang kada disenanginya, datang musibah, radiya jua, reda jua inya. Ya kan? Amun dipikir-pikir, musibah ini datang reda, dimapa masukakan supaya reda ya? Ngalih kalu tah. Tapi lamun dipikirakan nang tadi, ya kan? Lamun dipikirakan nang tadi, urangnya nang lawan saurang sayang. Ya kan? Pasti nang ini jadi kamaslahatan. Lalu sambung aja kah? Jadi mahajatakan berpikir sedikit dulu. Wa kana khairan lahu. Jadi ridha itu menerima nikmat ridha, menerima bala pun ridha. Penerimaannya itu nah. Nah, ini penerimaannya ini nah. Mahajatakan artinya ingat telah ingat. Al-wajhu tsani, nang kedua, anna ra'sal khataya al-muhlikata hubbud dunya. Nah, wa ra'sa asbabin najat at-tajafi bil qalbi an daril ghurur. Nah, bermula kapala, arti kapala tu nang diikuti tu lah, nang diikuti. Pemimpin segala dosa itu yaitu sayang lawan dunia, cinta lawan dunia. Anu, adapun kapala daripada sabab kasalamatan yaitu berjauh dengan hati daripada mengasihi dunia nang disebut tempat nang manipu ja. Wa muwafatan ni'ami atau kepada raksa ala wifqil muradi min ghairi imtizajin bi bala'in wa musibatin turithu tuma'ninatal qalbi ila dunya wa asbabiha. Adapun terus-menerus datangnya nikmat sesuai dengan maksud, daripada kada ada bercampur bala sedikit pun dan musibah, nah, itu pasti akan tenang si hati tadi kepada dunia dan sababnya. Minta lalu kena khotoya nang mulikah tadi digawi. Nah, itu. Wa unsahu biha hatta tasira kal jannah fi haqqihi. Lalu inya itu senang lawan dunia, dianggapnya surganya sudah. Faya'zuma bala'uhu indal maut. Nah, nang sakitnya kena waktu hendak mati tapisah lawan surganya tadi. Ini lamun kadada lalu bala dan ujian datang, hati kita itu penuh dengan hubbud dunia. Lamun kadada bala nang datang ka kita, hati kita itu hubbud dunia terus. Nah, rahatan hubbud dunia datang malakal maut mamisah kita lawan dunia nang kita anggap surga ini. Di situlah kita sakitnya luar biasa. Jadi matinya mati sakit ngarannya, bukan mati syahid. Nah, Tuhan mendatangkan musibah ini tadi, ya kan? Ya kan? Supaya kita itu tadi nafsu keduniaan tadi kurang inya. Ya kan? Limbah itu datang malakal maut, cagar memisah kita daripada dunia ini, malah senang, malah senang. Handak maninggalakan nang, kan kisahnya darul ghurur, jar Tuhan jua mengatakan dunia ini tempatnya tipu daya. Lalu handak maninggalakan nang manipu daya, tempat tipu daya ini handak ditinggalakan, kan senang mendatangi nang tempat nang abadi. Lamun kada timbul tipu daya di sini, dimapa handak tahu di sini nang dunia ini ngarannya tipu daya? Nah, iya, musibah itu tadi menyatakan bahwa dunia ini kada dapat dikasihi banar. Iya, model kaya diulah nang kaya toko kaya orang bahari, dunia tu japai-japai, lapas saja kada kacak napa, kada kacak mati. Japai-japai lapas saja, artinya kada kacak banar. Wan toko tu kan banyak mahak betul hanyar, mun tuntung lapas kalo. Artinya sakadar parlu ambil, sakadar parlu minta. Kalau nang handak diulah surga lalu, artinya kada sing pi, nah lalu tatkala kena handak mati di situ kena. Di situ. Itu baru melepasakan hati kita, jangan sampai baikit lawan dunia nang cagar ditinggalakan ini. Datang musibah. Datang apa? Musibah. Aja menyerahkan karena sunyi-sunyi lah bapikir ini lah. Ya mandam lalu kan. Artinya dasar bujur-bujur Tuhan ini Rahman, bujur-bujur Tuhan itu Rahim. Sudah tapikir pang satumat, goban. Mun kananak tarimanya sudah kena tuha, dijauhakan apa tadi? Gulaan, gulaan disimpani, es napa kulkas dimatii. Padahal inya hamuk masakali. Sampai madahkan apik, abah apik, mama apik. Inya kahandakan makan gulaan lawan es, padahal inya batukan haja. Ya kah? Datangakan paurutan pulang. Ya kalo? Awak mapanas. Paurutan lawan pancabutan badadua, cabut angin sikung, maurut sikung. Uma nang ngaran inya katuha lagi ya. Pahau. Hamuk katuha lagi ya. Ya kalo? Nah, paurutannya disumpahinya apa macam-macam. Ini ya kalo? Itu tadi. Tinjaknya apa jua, tapi imbahnya sudah sadar baakal, ubah kasih banar abahku. Manutup kulkas sabagainya gasan aku sehat, jangan babangat panyakit, ngiaukan panjabulan paurutan supaya aku ni bujur-bujur kada baangin lagi, jangan tasilahu lagi aku. Nah, tapi kaina. Baluman lagi inya itu godan, balum bapikir lagi, nah, balum ai ini. Balum ai ini. Kaya itulah artinya parmisalan aja. Tapi Tuhan labih lagi daripada itu. Itu cuma abah lawan anak. Labih-labih lagi Tuhan terhadap hambanya. Ringkasnya apa aja nang datang kepada urang nang baiman, khair. Min babi husnudzan billah aja. Masih syar. Apalagi urang nang gede, urang nang pangkatnya tinggi di sisi Allah, bah. Ujar habar ta, gawian nang harus aja tah kada taniatakan untuk ibadah, kana pukul. Ini gawi harus, badasa kada apa harus. Lalu inya mereng ka nang harus tu, kada baniat kada baibadah, langsung pukulan ja kena. Salah lah, kada pun salah. Kada salah, kada, harus saja, tapi kada, kurang afdal, kurang aula. Nah itu. Jadi min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nah, kasih kada Tuhan kita? Kasih Tuhan kita. Ai lupa dan aja, lupa dan aja. Tang makan aja lalu musibah, lupa aja. Padahal ingat lawan Tuhan itu sunat aja kalo, sunat aja kalo, ya kalo. Urang lupa lawan Tuhan masuk neraka lah. Kan ya kalo, urang kada sembahyang, bujur aja ya lah. Ini karena ingat-ingatnya kada ingat apa kalo lah, buat Tuhan ya kalo. Tapi kalau urang muqarrabin, lalu jatuhnya kada cocok lawan inya, itu tang lagi. Lengah sakali ja, tang ja datang. Tanda urang muqarrabin itu. Tuhan tu pang sayang, Tuhan sayang. Tuhan saya. Oh, nang diwajibakan ka bajakat setahun sekali kalo. Nang hari-hari itu kan wajib lah. Tapi kalau orang muqarrabin, orang gede, orang di atas, orang tinggi makamnya, lamun tiap hari itu kada ada basadakah, tang lo kena aja bala. Padahal kada wajib, hari-hari itu nang wajib setahun sekali aja. Hah? Mun bapikir itu adalah napa nang terjadi ini nang jaka sakit parut, ya, liur pahit, ya kan? Mun tapikir tah, ya kan? Nah, apalagi ujar nang di atas tadi, kita jua banyak su'ul adab zahiran wa batinan fi haqqi maula, fi haqqi maula. Sumbahyang aja dulu. Disuruhnya khusyuk, disuruh kada. Disuruh kada. Di hadapan Tuhan disuruh khusyuk. Ya kalo? Sakalinya, kenyataannya paling waktu Allahu Akbar, paling waktu nita. Imbah itu mun sudah nang Fatihah nitu kamana kah bukah? Ini masing-masing kada manyambat pian pang ulun kada. Nah, ya kalo kita marasa-rasa aja nih, lo. Ha, syukur aja pang ampat jua tah asar johar, kada lima. Kada lima. Ya kan nang lima nitu senang Tuhan, artinya belabih nih ibadah. Nah, urang ampat aja. Ya kada? Hah? Jadi Tuhan mendatangakan tadi ujian tadi kada sabarapa ngitu, ya kah? Tabanyak nang diperayakannya daripada siksaan. Wa ya'fu an katsir. Wa ya'fu an katsir. Mengikut Nabi pulang, misalnya kita yang mengikut Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujar sidin, tiap-tiap hari nang timbul matahari di dalamnya, kadada aku manambah-nambah ilmu nang manapaat, nang mamarakakan aku kepada Allah Ta'ala, kada baberkat hari itu lagi aku. Biar olehan berapa juta, tapi hari itu kada menuntut ilmu, kada baberkat aku, jar Nabi, hari itu seharian. Ya kah? Lalu kita menuntut ilmu, baik nang membacakan, baik nang mendangari, baik nang mencatat, seminggu cuma dua kali. Kalau Nabi, saban hari ja sih. Nah, ini kisah mengikut Nabi pulang. Jadi, wajar aja kita memang itu, ini, itu, ini, wajar aja. Wajar aja. Ya kah? Nah, adab lawan Tuhan banyak kurang, mutabaah lawan Nabi banyak kurang, datang peringatan, wajar aja. Apalagi peringatan itu sakadar aja. Kada seberapa, apalagi ngarannya peringatan pulang, menuduhakan kada. Nah, ya. Nah, ya Allah, disuruh beribadat pulang semata-mata lillah, ta'zim kepada Allah. Artinya dorongannya, imbiasnya itu karena membesar Allah, membesarkan Allah. Nah, imbiasnya kita beribadat ini bukan berdasarkan ta'zim jua. Di hati aja kita masing-masing, kada ta'zim jua, dasarnya lain, karena menyesuaiakan lah apalah, apalah ibadat kita. Ini kisah kita aja sembahyang, nah, kita sembahyang. Ya Allah, nah itu. Nah, jadi itu pang tadi artinya banyak su'ul adab ma Allah zahiran wa batinan. Mutabaah lawan Nabi tadi, ha. Untung wa ya'fu an katsir. Jadi ada kena teh, ya kalo lah, salismaan kah, ada kena pahit liur kah, ya kah? Ada kena disap-disap kah. Nah, itu tadi artinya Tuhan nanti mendatangkan keampunannya. Tuhan mendatangkan keampunannya di dalam nang kaya itu, kaya itu tadi. Ini tujuannya sebetulnya supaya tetap bersyukur, itu aja. Jalannya aja itu, ini, itu, ini jalannya. فيعظم بلاؤه عند الموت بسبب زكرته. Habis. وإذا كثرت عليه المصائب انزعج قلبه عن الدنيا. Apabila bertubi-tubi ujian datang kepadanya, maka dunia itu lawan inya kada nyaman lagi. Ayam bapanggang kada nyaman lagi. Nah, ya kah? Ya Allah. Nah, bantal lawan kaguling kada tapi nyaman lagi. Nah, urusan pun apa aja nang lain kada tapi nyaman lagi. Nah, ولم يأنس إليها ولم يأنس بها وصارت سجنا عليه. Dan seakan-akan inya tu terpenjara. Padahal, tahu lagi ya, artinya kada nyaman tuh, ya kah? Nah, kada nyaman lawan dunia. Apabila kada nyaman lawan dunia, ya sudah tuh, ngarannya sudah kada katuju lawan dunia. Lalu selamat daripada nang خطايا المهلكة, nang رأسها حب. Nah, itu tadi. Jadi ngarannya setir itu dipaling oleh Allah Ta'ala. Tak, dipaling. وصارت سجنا عليه وكانت نجاته منها غاية اللذة. Nah, itu aturannya nang paling rasa lezat lawan inya. Aturannya itu nang paling lezat, nang انزعاج القلب عن الدنيا, nang عدم السكون إلى الدنيا, nang عدم الأنس بالدنيا. Ya kan? Itu nang غاية اللذة. كالخلاص من السجن. Nah, ya lah. Jadi kalau dunia itu سجن, lalu seorang dikaluarakan dari sijin. Hah? Misalnya aja liur nih pahit, misalnya liur pahit. Dahulu kada pahit liur. Bah, munnya liur kada pahit, sama paham aja sudah. Iya kan? Amunnya saraba manukar, napa tak? Kada kaduitan kalah. Iya kalah? Lalu liur pahit, nah ya. Itu duit kurang kalau. Hah? Ya kan? Masalah-salah tuh, amunnya pina patut, enggak ya, masalah-salah. Mun patut tuh, hajin aku parak mati jadi kayak ini. Nah, ingat lawan apa? Hah? Apa ujar habar jua aja, pabilanya urang masih ada umur, ada rezeki. Ini rezeki pina bakurang, nah, hajin nah, kan ada jua kalah. Ya kan? Lamun ingat lawan mati, napa tak? Iya, nang basalaman urang, ampun maaf lah, ya, ampun maaf, ampun maaf, ampun maaf lah, sama doa aja lah, ampun maaf. Nah, ini sudah ada manusia mati sebenarnya. Nah, itu. Gara-gara liur aja pahit, banyak kabagusan-kabagusan nang timbul lalunya. Hah? Bagus, banyak kabagusan. Artinya syukur jua tah lawan Tuhan tah. كالخلاص من السجن، وقال الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. والكافر كل من أعرض عن الله تعالى ويريد الحياة الدنيا ورضي بها واطمأن بها. Maksudnya sini urang nang tatutup, yaitu urang nang berpaling daripada Allah, tidak ada tujuan kecuali dunia, senang lawan dunia aja, tentram lawan dunia aja. Adapun والمؤمن كل منقطع بقلبه عن الدنيا شديد الحنين إلى الخروج منها. Yaitu orang-orang yang putus hatinya itu daripada dunia dan bersangatan, artinya itu napa, حنين إلى الخروج منها, kita napa? Bersangatan kepingin, حنين itu jadi napa? ميل. Ya kan? شدة الميل. Artinya bersangatan apa? Cenderung kepada keluar daripadanya. والكفر بعضه ظاهر وبعضه خفي. Jadi maksudnya di sini tadi سجن وجنة الكافر, artinya kafir nang khafi, ya kan? وبقدر حب الدنيا في القلب يسري فيه الشرك الخفي. Sakadar masuknya dunia ke dalam hati, artinya sayang, nah, di situlah timbul syirik khafi. Aduh, munnya banyak banar lah cintanya lawan dunia, banyak banar syirik khafinya masuk. Syirik khafi bukan syirik jali, bukan. Nah, datangnya musibah ini memutus hal itu tadi. Bapak kalau, ampun maaf lah ya, ampun maaf lah ya. Masalah liur pahit ya, haji mati aku segera mati. Iya tak? Hiih. Hah? Apalagi, balil muwahhidul mutlaqu huwa alladzi la yuhibbu illal wahidal haqqa. Ini. Bahkan urang nang sudah matang banar, urang nang sudah full tauhidnya, yaitu kadada di dalam pikirannya kecuali al-wahidal haq. Allah aja. Bukan dunia aja. Akhirat dan isinya, surga dan isinya tidak ada tersirat di dalam utak mereka. Itu nang bujur-bujur muwahhid sajati, nang mutlak bujur-bujur. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita sayang kepada orang-orang nang muwahhid mutlak ini. Sehingga dengan kesayangan tadi, kita dapat syafaat beliau. Kita ini hidup sudah di akhir zaman, ya kalo? Jadi maharapakan kepada Allah dengan berkat orang-orang nang tatuha pada kita di zaman tuha pada kita, dan orang nang artinya berpangkat-pangkat di sisi Allah, nang tetap artinya dipandang Allah Ta'ala masih di dunia ini, yaitu orang-orang soleh. Jadi pandangan Allah, mudah-mudahan dengan berkat syafaat mereka-mereka, kita ini diandaki Tuhan mahabbah kepada mereka itu. Mudah-mudahan, mudah-mudahan supaya almar'u ma'a man ahab itu tadi. Kadada lagi tarasa-tarasa banar aja pang lah, kita ni syafaat aja lagi dah. Syafaat aja lagi, kita di zaman akhir ni syafaat aja lagi. Syafaat orang-orang soleh. Sidin pang memberi syafaat. Ya kalo, sidin cagarnya memberi syafaat. Urang soleh memberi syafaat cagarnya. Maharap lawan Allah syafaatnya aja lagi. Mun kita pikir-pikir keadaan hati, keadaan luar kita macam-macam, syafaat aja lagi nang diharap. Alhamdulillah masih ada harap lagi, artinya kada putus asa, alhamdulillah masih ada harap lagi. Jakanya putus asa lalu, masya Allah kaya apa. Fa idzan fil bala'i ni'amun min hadzal wajhi. Ringkas kata, apabila datang nang kada nyaman, kada nyaman, kada nyaman, kada nyaman di mata, kada nyaman di talinga, kada nyaman di parasaan, bala-bala nang kada nyaman tu apabila datang, jangan ragu-ragu, ujar Imam Ghazali, ni'amun, itu semuanya nikmat, tahu kan nyawa? Itu nang datang itu obat, walaupun pahit tapi obat, obat, habis aja obat, ujar Imam Ghazali. Sidin nang baucap ini balanya menyeraput. Sangkankah sidin senang aja, rame kalinya. Fa idzan fil bala ni'amun. Itu patut bang kalau kata-kata nang sedikit-sedikit itu nang diingatakan ya. Fil bala'i ni'amun. Lamun handak dalilnya, fa fis sabri ala ma takrahu khairun katsirun, itu hadisnya. Inya ujar Habib Abdullah, apa ujar Habib Al-Idrus nih. Siapa, siapa? Abdul Qadir kah siapa kah ngarannya sing bujur kah? Syekh kah siapa kah Al-Idrus nih? Ujar sidin Ihya itu syarahnya Quran dan syarahnya hadis. Mun handak tahu syarah Quran serta syarah hadis, tafsir Quran dan tafsirnya hadis, Ihya. Artinya nang ditulis di sini ada Qurannya, ada hadisnya. Fa idzan fil bala ni'amun min hadzal wajhi. Lamun sudah bala itu nikmat, nangapa tugas urang dapat nikmat? Gambira. Itu lagi. Nah, mudah-mudahan ya, berkat urang-urang nang saleh, kalau berkat syafaat, mudahan hati kita gambira. Walhal kita dapat musibah ini halus daripada urang saleh. Kalau urang saleh itu gunung dapat, kalau kita dapat musibah halus. Mun nang dapat nang halus ini putus asa pulang. Kada bagambiranya, kada basyukurnya, mana sudah halus dapat, lapas pulang. Ya kalau urang dapat iwak halus, tutup pulang. Wah, napa pang rugi banar. Urang nang saleh-saleh itu balanya ganal-ganal, ya sidin tatawa aja. Kalekekan aja sidin, nesaman aja sidin. Habis berapa ya ibu para kaya ibu ha, nya syukur tu hukumnya kan apa orang? Wajib. Kaya ibu wajib gambira tahu kah? Urang dapat nikmat rupanya wajib syukur. Wajib syukur kalau singkat lagi kaya ibu. Nah, lalu kita dapat bala, lalu kada basyukur, dosa pulang kada. Sebab maninggalakan nang wajib, iya pulang. Ya kah? Hah? Ya. Kada astagfirullah sudah. Baborong aja astagfirullah sudah. Astagfirullah kita dimuntung jua pulang. Ya kan? Untung ada nang memadahkan dimuntung barang dulu. Untung ada nang memadahkan nang dimuntung tu asalnya di hati jua. Astagfirullah, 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 nah, asalnya di hati jua ujar. Ada nang memadahkan kaya itu. Kita kada tahu pang, di hati kah, di luar aja kada tahu kita itu. Cuma ada nang memadahkan dimuntung aja, ada nang memadahkan datang di hati. Kada tahu eh. Syukur jua astagfirullah daripada badiam lalu. Dulu tah. Hah? Lamun ujar Rabi'ah Adawiyah tah, mun astagfirullah dimuntung aja jar, mau diulu Tuhan jar, Rabi'ah Adawiyah pang nang memadahkan kita. Han, kana pulang. Ya. Kana pulang artinya lamun makom sidin. Mun makom tah sudah, artinya kita taduduk di tangga sajejer lawan sidin tangga, baucap dimuntung aja, ngulu-ulu ngarannya. Mun kita memang di bawah jua, tah. Walhasil kita ni banyak banar punya kesalahan. Lalu Tuhan menurunkan kiparat, kada membadai kiparatnya dikit aja. Maka mestinya dipukul 100, diunjuk Tuhan cuma sebuting aja, 99 nang dimaapakannya. Kaya aku angkat ya. Nah, menyukuri nang sidin ni mangurangiakan, ya kan? Mamaapi nang banyak, di sini timbulnya syukur. Mudah-mudahan ya. Anu ja kali kan masalah pengajaran bagama itu begalai gitu ya kalo, ya kalo lah sambil ba anuan ya, ba ingatan nih. Apalagi jadi muda. Wa amma ta'allumi nang syahid ni itu benar fil bala ni'amun, apa lagi? Fayajibu. Pertama fil bala ni'amun, nang kedua fayajibunya kah. Itu nang pentingnya syahidnya kah. Kalau sudah bala itu nikmat, jaga kewajiban, syukur. Apalagi nang nyata-nyata kada bala, nang nyata nikmat aja, magin ni wajib. Ini nang nyata nikmat kada tasyukuri sudah berdosa. Bala nang mestinya disyukuri pulang kada jua. Uma. Wa amma ta'allum fahuwa daruriyun. Adapun baakal, baakal, ya kah? Baakal, baaduh, ya kah? Aduh, macam apa nih? Fahuwa daruriyun, itu cirinya manusia. Apang sudah jua darurat, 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 sudah jua maknanya itu aja sudah. Ciri manusia, Baakal, artinya sifat basyari. Nah, itu min daruriyatil basyariyah, ngarannya gin manusia. Ngaran aduh nitu. Apalah? Aduh, aduh ini bahasa Banjar, mun aduh bahasa urang Hadramaut, tambahi lagi. Mun bahasa Hadramaut, tambahi lagi. Adapun baakayadu, baakayadu kan mesti ada, kada akayadu kita sakit parut kah apakah ya lah, baakayadu kita, baakayadu, kayadu, aduh, itu daruriyatun, ya kita itu cirinya manusia nang hidup, itu ciri hidup. Bah, munnya kada baakayadu lagi mati ngarannya inya. Ciri hidup. Wa dzalika yudahi karahata indal haja ilal hijamah liman yatawalla hijamataka majjanan aw yasqika dawaan nafi'an basyi'an majjanan. Maka kita olah contoh, misal, yaitu urang bisa manyunguh, lalu inya manyunguhakan kita, sakit kada disunguh tu? Sakit. Tapi hasilnya kapala rasa ringan, sabab darah nang baku itu kaluar, darah baku kaluar inya. Lalu kapala ringan. Nah, parai pulang, ujar urang wahini gratis. Nah, lamun kita akai memang tanda hidup padih, ya kalo? Tarima kasih taruh dibilang memang tanda urang memandang bahwa ini rai. Pintangan kada babayar, ya kan? Tarima kasih, pintangan padih akai. Aduh, itu bujur aja kaduanya tu kada salah. Kada salah. Bisa kah tadangar habar Allah Ta'ala telah berbuat baik lawan kita, ya kah? Bayar, bisa kah? Atau unda utangi, bayar ka nyawa, bisa kah tak batarik? Tuhan babuat baik lawan kita, bayar, bisa kah tadangar habarnya? Berapa nginum banyu Tuhan kalau cibuk terus sumur? Hah? Ya kan? Menghirup udara. Udara ini bayar lah. Seharian lampu kada banyala, matahari. Bah, sabuting ragangan kada datang-datang, makai matahari, listriknya. Cuma kita ni kada ingat ini pang. Ingat sabuting matahari ja dulu nah kada dikenakan rekening. Hah? Sabuting ini ja ya kanya dulu. Matahari ni kada kena bayaran kita makai cahayanya. Atawa tadi hinak ini ja nah. Mahirup udara ini kada kena bayaran, coba oksigen. Berapa? Mun makai sudah berapa tahun oksigen ini? Berapa duit habis? Cuma kada ingat ini tadi pang. Mengaku kada kita kada ingat. Umbah di dalam situ, wa abu'u bi dzanbi, ulun mengaku banyak kesalahan. Ada kalo di Abdul Latif? Ada kalo wa abu'u bi dzanbi, ulun mengaku banyak dosa? Ada kalo? Faktanya hinak kada tasyukuri, buktinya kada tasyukuri, farahnya hilang, artinya gambira tu hilang. Hilang gambira atawa menurun. Gambiranya menurun. Kada banaik, kada, menurun. Bakurang gambiranya. Maka hukumnya fayajibu, wajib gambira. Salah pulang. Nah. Faghfir li, ya sudah. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, ya sudah. Kada ada kisah lagi. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ulun mengaku banar nah nikmat pian banyak banar hibak. Tapi wa ulun nang badosa. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Membaca jua nitu, ya kada khusyuk jua membacanya. Artinya hati kita takaliwai jua pulang. Kada hudur ngarannya. Hudur nitu ujar ruh segala amal. Jadi amal kita ngarannya mati pulang, kada beruh. Pabila kada beruh, kada ada faedahnya jar. Pulang nah, mengaku jua pulang kita di situ. Walhasil kembali kepada mana? Asal tujuan daripada pembacaan ini adalah wajib gembira. Wajib gembira. Apapun musibah, wajib gembira. Lamun nang kada musibah pang, nyata aja pang gembira sudah. Nah, itu aja tah nang ringkas nang diambil dah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada yang atur gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain. Amin. Orang-orang yang balum tambus pandangannya di dalam dunia ini, waktu matanya melihat, talinganya mandangar, atau waktu zauknya itu marasa, lupa akan Allah. Nah, orang itu sama lawan dipanjara oleh dirinya sendiri. Dipanjara dirinya sendiri. Apabila orang itu balalihat, ingat lawan Tuhan, badadangar, ingat lawan Tuhan, atau kaganangan, atawa bararasa, ingat lawan Tuhan, sabab nang dirasa itu ulahan Allah, nang dilihat ulahan Allah, nang didangar ulahan Allah. Ya kababacaan, bacaan ini ulahan Allah. Ya kabalagu, lagu itu ulahan Allah. Ya ka ruku i'tidal ulahan Allah, tumakninah ulahan, inggan Allah rabbukum ta'malun aja dulu. Nah, urang itu salamat sudah. Ngarannya musyahadah, tapi nang disuhud ngarannya af'al. Karena ada syuhudul af'al, ada syuhudul sifat, ada syuhudul asma, ada syuhudul zat. Wajib mengaji dulu kaampatnya. Syuhudul zat, syuhudul asma, syuhudul sifat, syuhudul af'al, wajib. Kemudian sesudah tahu nang kaampatnya, nang dipakai syuhudul af'al. Nah, itu caranya. Ini cuma dikaji aja dulu, nang dipakai af'al. Karena af'al ini awal kita bajajah, dan af'al ini jua awal kita sampai. Di sini-sini jua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asalnya di rumah, Isra Mi'raj buliknya ke mana? Jadi di sini jua awal, di sini jua akhir. Di sini awal, di sini akhir. Jadi di sini aja. Jangan kasih terkenal ya. Tolong digat, ayo aja. Di awal sini aja. Nah, itu. Nah, kalau sudah dapat makom syuhudul af'al, lah, syuhudul af'al, nah, iya kan tadi syukur terus. Kenapa? Sebab kada sorong lagi. Nah, ini. Mun kada sorong lagi, umpama ikam kada angkat-angkat, ampih ikam angkat, urang nang angkatakan nyaman saja. Nyaman itu iya kan ngaran nyaman. Nyaman tuh iya ngaran nyaman. Gambira kada? Nah, iya itu, iya nang terus-terusan gambira. Kalau sudah tabarri minal hauli wal quwwati sudah. Nah, itu teh. Jadi bacaannya itu al-qaimi fil kauni al mawjudi fid dunya wa lam tuftah lahu mawadihul ghuyubi aidan yuftah qalbu lil ulum wal ma'arifi asyabahati balamir masjudan bin muhitati. Apa dibilang dia? Ai bi syahawatihi wa ladzatihi wa adatihi al-muhitati bihi ma'azama al-farabis wal masarif wa mahsurun fi haikali dzatihi ay haikalin huwa dzatuhu an-nafsaniyatu al-murad syahawatuhu wa ladzatuhu wa murad ma qablahu anta ma'al aqwam ay waqifun ma'aha wa mustanidun ilaiha wa hiya musta'bidatun menjadiakan abid. Laka jadi batuhan napa? Aqwam. Ma lam tashhadil muqawwima fa fiha fil aqwam. Fa idza syahidtahu muqawwim, yaitu Allah, fiha fil aqwam, kanatil aqwam ma'aka. Hah? Lamun kita artinya handak anu, ya apa, memandang nang tadi, syuhudul af'al ngarannya, syuhudul af'al. Musyahadah itulah surga dunia sudah. Kalau sudah dibari makam musyahadah, nah itu af'al kah, apakah itu sudah ngarannya dibari surga di dunia sudah. Imung terus, senang terus, gembira terus. Apalagi? Lamun jalan syahadat nang kadua, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, musyahadahnya minta, wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, ay binurin min rabbiha. Ya kah? Qad ja'akum minallah, apa? Qad ja'akum nurun minal, nah iya. Hendak seperti ini ya. Dua jalan aja pang. Keringkasan dua jalan. Ya kalo? Ya kalo? Urang bajalan tu ada aja bukti. Nah, iya ibadah ini buktinya. Mun sudah tahu lawan Tuhan, tahu lawan Nabi, ampih sembahyang dan sebagainya. Nah, kan itu mana cirinya? Cirinya urang bajalan mana? Ya kalo? Rasulullah aja nah bangkak batisnya. Bangkak tu sakit kada? Sakit, barat kada? Barat. Tapi ujar Nabi, afala akunu abdan? Artinya Nabi Muhammad itu dapat bala nang bangkak batisnya, syukur aja sidin. Syukur aja sidin. Lamun nang karena menyukuri, lalu sembahyang banyak, sampai batis bangkak, itu pintangan sembahyangnya, pintangan bangkaknya disyukuri jua. Artinya, nang sakit di batisnya syukur jua sidin. Bangkak masih haja lagi, napa, Sam? Nah, itu ya, nang bingung Siti Aisyah, apa jua pian nya, artinya, bangkak-bangkak batis, bangkak batis, ya, istirahat aja pang sembahyang, batis pian bangkak, sembahyangnya sunat aja, berani aja pian bangkak ini, ya, istirahat pang pian. Nah, jar Nabi, malah aku bagambira sahai. Ya, kada bahasa kita sahai, padahal Aisyah. Nah, kita ini kan tujuh bapagat-pagat tukang, ya, kaja ini tak je. Ya, kan? Hah? Ya lah. Ya, ka Aisyah tak sah. Ya. Bapagat bisa. Kadada jalan, minta lawan Tuhan aja lah. Minta lawan Tuhan aja sudah, dengan berkat syafaat wali-wali yang sudah diberi Tuhan makom-makom musyahadah sebagainya. Mudahan kita itu ada sawat sarawinnya, ada tampi hiasnya, ada sisanya dapat. Nah, itu bakasnya dapat berkatnya. Itu aja lagi. Nah, lamun kita memandang af'al Allah, ya kan? Atau memandang wa asaqatul ardu bima fiha. Akwan ini yang jadi rakyat kita seluruhnya. Bukan kita nang maulah inya, inya nang maangkat kita jadi raja. Si akwan nang maangkat kita jadi raja, kada mun kita minta angkat lawan inya. Jadi ini penentuan lawan siapa kita. Apabila hati kita lawan akwan, nah, inya nang jadi raja. Apabila hati kita ma'al mukawwin, akwan nang musta'birin kita. Itu aja. Lalu ujar tadi supaya kita ini kan mahajatakan mata itu kan barasih kalo. Ya lah, nah bisa nang kaya ini nah kurang nampak. 3 meter kada nampak, bapagat-pagat macam siapa nih tuh. Lalu nah mahajatakan nampak. Ya lah, mahajatakan nampak pakai apa? Lensa kacamata napa ngarannya? Men. Men. Nah, 300 kah, 275 kalau kami men yang jauh, nang parak pulang kena, maginnya jadi sabuku, men pulang kena. Nah, jadi supaya barasih jar hati kita nang matanya, mata hati yang barasih melihat lawan af'al bujur-bujur melihat. Ada di antara amaliyahnya membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saban hari 360 kali. Kalau kada hilap, ijazahnya sanadnya itu dari Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habasyi Sahibul Maulid, memberi ijazah kepada orang yang ziarah ke sana untuk tahliyatul batin, tahliyah, li tahliyatil batin minas sifatil madhmumah wa tahliyatiha bis sifatil mahmudah. Supaya sifat nang madhmumah di hati itu hilang dan diganti dengan sifat nang baik, saban hari membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360 kali. 360 kali. Allah Ta'ala nang manulunginya kena membaiki akan hati kita tu tadi, bersih dari sifat nang tercela, diganti dengan sifat nang terpuji. Nah, itu. Mudah-mudahan berkat orang-orang saleh, berkat guru-guru kita, berkat orang-orang nang aulia-aulia, Allah Ta'ala memberi lawan kita kawa memakainya ini tadi dengan ikhlas tulus karena Allah Ta'ala. Ini supaya dapat nang tadi napa jar? Al faida syahid tahu, ya kah? Itu kanatil akwan ma'aka, ada amalan, ada, ya kah? Ada amalan. Hai kunta mustarmiyan anha wa malikan laha wa hiya muhtajatun ilaika, iya kah? Nah, iya nang kada kaawakan kaya apabila wa hiya muhtajatun ilaika, kada kaawakan. Kada kaawakan tu pang. Fahiya nang muhtajatun ilaika. Wa khadimatun laka. Napa? Hah? Fa idza talabta minha syai'an hasala. Amun kita asal baucap aja, ya kah? Wa idza qulta li syai'in kun kana, artinya apabila baucap dikabulakan. Biiznillah. Amalannya cuma syuhudul afwan. Syuhudul af'al. Syuhudul mukawwin fil akwan dalil. Ya kah? Lapang kada? Mulkan kabira, lapang kada? Wa idza qulta li syai'in kun kana biiznillah ta'ala. Wa lidza kana ba'dul awliya yaqulu summa amtiri fatumtira. Rahatan panas, ujar urang wali ini, urang saleh ini. Eh, langit hujan, lalu hujan langsung. Bukan hujan buatan. Walun wiwi, ya kan? Habba yahubbu, hubbi, ya kan? Ha? Habba yahubbu, marra yamurru, ya kan? Hubbi. Ini kisahnya pulang kahumapan. Eh, angin batiup. Oh, angin maniup. Nah, ini kan. Fatahibba. Ya kan? Sababiyahnya. Mbak Amar, ya kan? Wa sababu dzalika, kanapa jadi maka itu namanya ghaibatuhu anha. Inya itu kada memandang lagi lawan dunia nang dipandangnya nang maulah. Mata ka dunia, hati kapada nang maulah. Hati bukan muntung, hati. Amal batin ngarannya itu. Sembahyang terus wae. Kula-kula. Sembahyang terus aja, jangan kira ini aja lah. Hasilnya kan harap Allah sembahyang kagak, lain urusan ini, masalahnya kan hati ini, urusan dengan awak apa. Mun ada nang bapander, urang nang sudah sampai itu jar kada sembahyang lagi, bujur jarnya sampai umurnya. Mbah sampai umurnya mati, cobaan mah sudah semati itu sembahyang aja lagi. Senang aja. Bisu'ubi muqawwimiha. Ha, bisu'ubi muqawwimiha. Khalif. Wa ma'lumun anna halatas syuhud yaghibu fihal waliyyu an hissihi wa an basyariyatihi. Di waktu datang hal musyahadah itu, orang-orang nang wali, jelas kada wali, makan kada tahu, kecuali disurungi makan hanyar. Kupiah kada tahu, kecuali dipakaiakan. Baju tapi kecuali dipurukakan. Inya kada tahu tu. Tapi tetap aja ada sifat kemanusiaannya, cumanya kada merasa itu kada. Ya ka sumbayang, sumbayang ka kada, kada merasa kita. Ya ka bahera, bahera ka kada. Ya ka bapander, ya tak, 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 kada. Napa nang kada ni? Kada sampat bini tapikir. Waktu musyahadahnya. Maka waktu musyahadah tadi gaib daripada nang lain, berarti melihat segala macam-macam. Nah, di sini jurang kasyafnya, kasyaf nang kasyaf ilahi ngarannya itu langsung. Bah, samunyaan nang dipandernya itu kada baselit, bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Bujur samunyaan. Jadi nang dipanderinya itu seakan-akan mendengar dari Allah, tapi maha suci pang Tuhan, balidah bamuntung, maha suci Tuhan. Nah, itu. Itu ngarannya makom fana atau makom jazab. Makom jazab atau makom fana ngarannya itu tadi. Ya, nah, itu tadi. Nah, tahu kan itu lah halnya aulia kan? Nah, itu tadi. Dan itu makom Allah Ta'ala memberi, dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Man itu umum. Turunan siapa kah, urang apa kah handak dibari Tuhan. Kada pilih dulu Tuhan tu, inya membari sudah. La mani'a lima. Namun kita memandang gawiannya, memandang turunannya macam, lalu kita menafiakan Tuhan bersifat kuasa, menafiakan ayat tadi. Lalu timbul kita itu kada percaya, atau kita ragu-ragu, atau kita macam-macam. Hah? Paham lah? Nah, itu. Dasarnya kita jua dulu jahat sangka, itu pang dasarnya sana. Mun kita baik aja sangka, ngarannya gin baik sudah sangka, iya kan? Apalagi urangnya baibadat jua sebagainya apanya, iya kan? Nah, itu artinya pas saja kah urang membari lawan inya makom, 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 makom itu tadi, paham lah? Nah, itu tadi. Apalagi tadi, wala yalzamu min dzalika fana'uha wa ridha. Qala ma la yalzamu min thubutil khususiyah adamu wasfil basyariyah. 5.30 liwat 5, situ aja dulu. Kada lain kita memohon kepada Allah, akan kebaikan, keselamatan dunia akhirat bagi kita dan seluruh jiran kita dan seluruh muslim muslimat dengan berkat orang-orang saleh, berkat syafaat pangkat orang-orang saleh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، الحمد لله على النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله.